Hello mga kaliwliwa, ken karayaw dagiti OFWs nga Ilocano. Iti daytingal daw agluto na kapoy ti chapsoy. Daytoy tay bawang na. Tapos dati mo tapoy ti sibuyas na, wano lasunana. Sagpawa apo iti dalum ti manok. Damo sa ikakpay iti pasayan na. Siyempre ang may mawawanda tay cauliflower, tay bulong na. Tapos ikakmot iti ilog iti pugo. Datay patatas na naluto basitan na hapkok. Damot carrots nan, damot broccoli inikakbot iti bituelas na ken talo nga klase iti sili tayo dita Pilipinas ang putaban nga red, green ken yellow. Igdi abot ingredients nga aramedic nga para iti Chapsoy Ilocano kakabsat kan gayam. Ayan, nakita yo apo? Dagito iti ingredients na karamit kami ti chapsoy kaduak ni Mami Mai kakabsat kan gayam. Dati kakabsat. Ready na po dagito yo apo ko naluto dagito yun. Ini hapkok ko lang tapno hanga maluto mo na lang to iso nga dagita kakabsat. Datay digo iti nagkuha na ti pus agatay dalom data digo dati pasaya na data luto na ko na po yan abangan ang pagluluto ko mamaya yan liwliwag ken rayaw dagiti OFWs nga Ilocano chapsoy ti maluto data yan. Thank you very much for watching Chapsoy Ilocano.